Banyu bariak tanda tak dalam, banyu tanang seperti barlian. Ijinakan ulun mangucapakan salam gasan pian nang mandangarakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalakan, ngaran ulun Dinera Adistia Kurnia dari SDN 3 Pasar Baru, Kacamatan Kusan Hilir, Kabupaten Tanah Bumbu. Hari ini ulun handak bakisah, kawan, nang bajudul Warik awan Kukura. Dangarakanlah kisah ulun. Zaman bahari ada satu kesah, kesah warik awan kukura. Kukura nitu bangaran Jinglur. Warik awan Jinglur bakawan banar. Sarantang saruntung, ka hulu ka hilir, kada sing pisahan. Ayu kita baadu mananam pisang, ujar warik. Ayu ha, Jinglur manyahut. Jadi inya badua mananam pisang baimbaian. Di mana ikam mananam pisang? Ujar warik. Aku mananam di padadakan, ujar Jinglur. Di sini bagus ditanami pisang, tanahnya subur, cucuk gasan batanam pisang. Ada si warik babarang haja mananamnya di mana. Mana inya handak haja. Kada lawas limbah ditanam, balalu tumbuh balancuk pisang kaduanya. Tagal pisang ampun warik lamun balancuk dimakannya, balancuk pulang dimakannya pulang. Jadi kada badaun lagi pisangnya, apalagi babuah. Pisang ampun Jinglur maka am, rambah daunnya. Inya kada diapa-apai si Jinglur, diliatakannya haja pisangnya tumbuh subur. Lawas kalawasan, babuah pisangnya sampai masak samuanya. Siapa nang malihat balilihan tu pang liur. Jinglur handak haja pang manaiki, tagal kada kawa. Lalu ai si Jinglur bakiau si warik minta tulung naikiakan puhun pisangnya. Ui warik, tulung pang naikiakan puhun pisangku. Kita bagi dua pisangnya, ujar Jinglur. Lakas warik manaiki puhun pisang Jinglur. Ayu am rik, luruhakan dahulu pisang gasan diaku, ujar Jinglur. Hadang dahulu, aku marasaiakan masakkah kadakah, si warik manyahuti. Dilihat matan di bawah nyata banar masak sudah pisangnya. Tagal dasar warik culas, satudunan habis pisang Jinglur dimakannya di atas puhun. Nang digugurakannya kulitnya haja. Kulit-kulitnya tu gin nyaman nah, ditimbang kadada sama sakali, ujar Jinglur. Mambari maras manangis Jinglur dalam hati. Kada kawa basuara lagi inya, baisi kawan culas banar. Si Jinglur baniat mambalas kalakuan si warik. Imbah malam, warik kakanyangan janak banar guring. Si Jinglur maka am gugurukan parutnya, kada sing makanan mulai siang. Warik mandangar bunyi garurukan, lalu tabangun tailan. Kanapa Lur, ikam banyanyi banar guring? Ujar warik. Aku bamimpi malihat buah rambutan labat banar, ujar Jinglur. Babangun langsung warik, cagat talinganya mandangar buah rambutan kalalabatan. Lalu ai batakun, di mana andaknya buah rambutan nitu? Dipadahakan Jinglur ai andaknya. Isuk baisukan, tulak inya badua mancari puhun rambutan nang dimimpikan Jinglur malam tadi. Jinglur kada kawa bajalan, awaknya lamah banar, kalaparan, kada sing makan mulai samalam. Tapaksa warik mahambin sampai ka puhun rambutan. Sakalinya bujur banar, buah rambutannya labat banar. Naik pulang si warik, kada ingat lagi awan jinglur. Capil, capil ha, sampai ka pucuk. Ayu pang guguri aku, Rik, ujar jinglur. Barang haja kulitnya kah, kada papa jua. Kulitnya tu gin nyaman, ujar warik manyahut. Dasar jahat babujuran warik nang ini. Awas warik lah, ujar jinglur dalam hati. Balalu dikumpulakannya kayu-kayu nang karing di parak situ. Inya balalu mancari api. Lalu dibanamnya kayu-kayu karing tadi. Malihat kukus, batakun warik awan jinglur, "Kanapa kukus pina sabak banar?" "Cah, hari parak kemarau, dasarnya ai pina bakukus hibak," ujar jinglur. Kada lawas, api sasar banyarak. Si warik handak batajun, kada kawa lagi. Api sudah sakulilingan, hangit awak warik, tabanam. Tamatlah riwayatnya. Pesan dari cerita ini, jangan kuluh jadi urang, basasadang kalakuan. Hargai kawan jua. Nah, itu ja kisah dari ulun. Mudahan pian senang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.